Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, hnub no peb yuav mus tua ntses lawv hav dej na. Li ntawm no peb tuaj txog ntawm tus dej no, tus dej Nab Phas na. Peb tab tom ci ntses na. Tus dej no Nab Phas peb tab tom taws ci ntses. Tua tom dej tom no los, no no na. Ces twb cov tua ntej twb tua tau peb tug, twb ci no. Ntses no ntses qus. Tus dej dej zog no. Txog noj ntses noj no kaj siab kawg. Peb txog sij hawm ntev kawg mas tau peb zog na, peb tua ntses noj. Xws li tuaj ntawm zos tuaj txog qhov no kuj tsis ze ze kiag. Nag hmo lawv tua na. Qhov tseem ceeb no mus yog qhov nag hmo peb tua na. No peb tua ces peb raug neeg tua xwb os. Nag hmo mas peb tua ntses mas lom zem tiag tiag. Tau ib tsuas ntxaij. Tau peb, tau tiag. Peb tua tus dej no xwb no, tus dej me no. Tau mus noj na. Tau kawg. Nag hmo peb haus ib lauj kaub noj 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 swb li. Hnub no yog vas thiab tsi lawm? Hnub no yog Valentine's Day. Tias Valentine, Valentine no yog peb tuaj dej me no xwb. Cov kuj lom zem kawg thiab mas. Tus yam tus cov teb no thiab. No nyab Pov thiab nyab Tsab nkawd na. Tus kawg zoo mas yus muaj no mas thiaj sib ntuaj koj, yus tsis muaj no mas kho siab yus. Lawv tua qhov dej ntiav ntawd los. Lub sij hawm no tseem no kawg. No mo ces kuv ces txhua txha txhua txha xwb. Tuav rawv noj xwb na, no mo twb noj tsis swb los hnub no txawm sawv ntxov no tseem tuav rawv ntshe noj no. Noj thiab, tsis tua ib zaug yom. Noj kom yeej, noj kom yeej, noj kom swb yog. Noj tiag na. Noj tiag mus rov qab nte mas no tau tuaj. Ntsia seb, qhov no na qhov noj ntses na. No yog nag hmo tsaus ntuj peb ua ntses noj na. Tsis qus no qab tiag tiag, noj tuaj txhua pob txha. Cov kuaib na. Kuaib, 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 kuaib ntses nyoos. Ob peb cuav ntxaij no, peb cuav ntxaij no peb dag na. Ib tsia rho los mov fam los ib tsia rho. No na, peb los mus tsev na. Nyob Tsab tab tom faib ntses na, tau tsib pawg, tej zaum yuav tau ib leeg ib seem na. Yuav tau tsib seem. Peb tuaj nyob rau tus dej me me no. Lub vos hav pem no mas mos lwj noj tsawb tas. Tej nroog no mos lwj, hav mos lwj xwb. Cov koj, puav leej cov koj tag nrho.